Тиимэл ехэл һайн хүн байһан юм лэ даа, хүнүүдтэл һайл һанажа, иигэжэ түрэл нютагтаа ехэ дуратай, буряад хэлэндээ ехэ дуратай, буряад хэлэеэл саашань хүмүүжүүлхэ, энэ балшар заахан үхибүүд энэ буряад хэлэеэл мартангүйгөөр бүри саашаа иигээд лэ энэ сахижал ябаха, хэлэеэл сахижал ябаха гэжэ энэ хабаар ехэ ябадал хэжэ байһан юм лэ даа. Тэрэ «Мундарга» гээд байгаа, «Саян» газетын юун гээд, редактор, сургажалагша. Аха. Би энэ хэндэ, Долгорма Жалсановнада үргэлжэлүүлжэ хэлэхэ һананаб, энэ хүдөөдэ ажаһууха поэт гэжэ өөрынгөө илгаатай байна бшуу даа. Тиигээд энэ Жорж Долгоровичийн шүлэгүүд соо Есениндэ зорюулһан хоёр-гурбан шүлэг харааб. Тиигээд Есенин тухай бэшэһэн, юундэб гэхэдэ, тэрэ дүтэ байгаа. Тэрэ хүдөө байдал. Хүдөө байдал юумэ харуулхадаа. Тиигээд Жорж Долгорович малшан хүнэй байдалые ехэ гүнзэгыгээр, ехэ бүри дулаанаар харуулһан байна.